Iya sok, kali-kali ini bolo kasi dia. Ya tidak tel pam saja deh. Dipu duta sama lo duta tuh telnya palu aja tel. Eh sok. Udah itu lo gue ya suap baikon nih boleh yuk. Mau doi jauh boleh yuk dia. Mata bayar hoi jauh deh. Siri Siri Gormur Hotro Majuli. Pura moni, ebur kunor hoi nih kio hoi nazar nih. Aru aji mau ya so Majuli mas dewi gawat. Aru kami jatuh nih dadar biasa hungbar mau agar biar kau silu hungbar ya sih beli. Aru dadar mana biar kam ipale ipale koi itu aja kali biar gombal sih kori pali bawa silu. Aru jatuh nih hungbar aji tuh pali ya kali pukul mana gitu ya. Aji kami tak gahori ya nih bosan biar karena dadar biar karena dadar orang kata kamu ya sih tar biar karena mur lagi sudah itu nih. Aru mur kata jabo dadar mau mana ekon baik aja. Aru an ekonat maha jabo mana dadar. Dewa, aku tarik aku beli lagi tuan jabo. Aku apalagi aku hampir ada kahdi masih banyak kerja kita lagi kau bawa ke sana. Papi lu video tak kau buat. Saya dah kau dia kami jabo lalu. Ipal ama sarah ego lepas le. Nih, ego. Dah yes, tuan sudah. Aji kerja kau kena kau lagi sih. Maja. Ekdam nanti bapa kerja kau yesu kini blog tiada start kau yesu. Aku tiada kami bohil lagi sih. Ipal ama mahat ego lagi ya. Aku kami dua itu baik kau bohil lalu. Gahori ani boleh goi tak orang kiman dangor gahori kiman horu gahori side hog video tu hampunok ya negi ko side hog atau deep disang blog itu channel dia kalau tidak subscribe koi tu nai subscribe koi dok. Ami goi asu. Motori paisuhi dia. Ya Burma putro motori paisuhi aru. Itu tiga suhi dia. Ipalle mondir dasi. Aru etia hi palu hi lahon gao aru hei pala dadaru moha humai gola me baik shagiro khai jam moyo humai jao aru lahon gao tiba pun pertama bar babe hi so distik hose Majuli aru lahon gao ya mohai lo hose gahori aru ija kosa sada pati waru dori ni bole ibo kene kan ni wao na janu wao muto te ahi su koma ba bohilo gorot aru bohilo yaitu gahori do jitu gahori ami ni bo ahi sila gahori do de khai sa pana loko dangora sekindo imano kuri no hoi itu gahori hei. Eh gahori, tu kaji loh jam. Malah jam ini, bol, ut. Itu. Aru iman dangor gahori tu baikot. Ejam selai jam, mau pisah doh jam bilah bisu bah. Mau selai jam pisah doh jam. Kini kene kene ni mau iman dangor gahori tu deh. Cinta ya hujan. Doh ilah pasal tak gempa malu. Aru falekan farm. Iya, bot mosto gahori sahuna. Uhu. Ini gahori kiman man hobo bau. Ura. Ini kiman hobo? Edu. Dari kontel mana? Itu no, boh. Uhram, jisat dangor kita. Sa nak kiman dangor gahru? Uhu. Ekita nohay baru. Aro, etia mak sa khabo di sa bihur botot prat til pita, gila pita, aro epal lal sa. Lali? Eka. Lai lai. Aro, etia sa khabo tu khai lo. जी ऐतने के गिहोस्ता खाबो दिसे मजा ही है मजा है जी बहुत मजा है ये मजा आरु मोई टा पिठा टा खाई दो ऐतो पिठा किन्तु मैं बहुत दिनों मर खाई शो जस्टी मैं बहुत दिनों मर खाई शो आजी जा खाई कौन है मैं बस खाई रहा है तो थबी हो ये हमारा मोहाई त्याग गाहोरी पुसाई सब कुरिया से पूरा खिलाए खिलाए अरे इधर सादा खाए गाहोरी तो बंधा होएगा इसे पूरा ये तू बंधी दिलो जा इधर नियाय को था रो इमान दांगर गाहोरी तो कहने के नहीं नहीं मारो ये लोई लग गया सु गाहोरी तो देखा ही सब अपना लोग दे क्या ओह एकदम लहलाग वैसे इधर होते ही अलविदा लहिर ये तो साउ पूरा इधर लोई गया सु बाइकॉन नहीं अरे जा गाहरी तो आनी लोग घोट पालो ही इफ़ाले घोट ठुआ होए गोल किन्हों बहुत कोस्टोल इमान दुरोपा एकदम पिस वाले धोई धोई ऐसे पूरा हगियो दिले मोतियो दिले कुते कपकने पूरा लेते आए गोल अरे जा गापा धोई बिंदास टिप टॉप कहने के बुलाये लो स्वीटिया अरे जा बुलाये लोग मैं फले जबल गासा अपन लोग अरे वामा बिखे अरे मने अरे ब्लैक काम से बहुत किन्हें अपने लोग देखा रहीं और जिया को लेके अलग देवदीशांग ब्लॉग इट्स चैनल तो सब्सक्राइब कोई शुभना है की कोई वाला की वो गंभाई ने सब्सक्राइब कोई लोग और सब्सक्राइब कोई ऑल कोई लोग ऑल कोई लोग न तो आप देखो पॉइंट टेक डिनाय पाए थे की वो अरु एट
ধমকা হবলৈ গৈ আছে গতিকে ভিডিওটো স্কিপ নকৰাকৈ চাওক দেই স্কিপ নকৰাকৈ চালেহে গম পাব বা চাই ভাল পাব যদি আপোনালোকে স্কিপ কৰি কৰি চাই বা কাটি কাটি চাই তেতিয়াহ'লে চাই কিনে ভাল নাপাব ভিডিঅ' মই সেইটো পূৰা খাটাং কৈছোঁ গতিকে স্কিপ নকৰাকৈ অকণমানো নকটাকৈ চাওক ভিডিঅ'টো হয়নে নহয় ভণ্টি আৰু ভোক লাগিছিলে গতিকে ভাতটো খাই ল'লোঁ পটাপট ভাত খাই আকৌ অলপ মানে অলপ দেৰি হ'ব পাৰে গতিকে চাৰ্ট তাৰ্ট পিন্ধি জোতা চোতা পিন্ধি ওলাই ল'লোঁ আৰু এনেকৈ ধুনীয়াকৈ আৰু পোনে ওলাই লৈ এতিয়া দাদা আহি আছে আৰু এতিয়া আমি দুইটাই গৈ আছোঁ গড়মূৰ হয় নাই হয় হয় গতিকে গৈ আছোঁ এতিয়া বিন্দাস ৰাস্তা বহুত ধুনীয়া হৈ আছে এতিয়া গৈ আছোঁ গড়মূৰ আৰু কি কাৰণত গৈ আছোঁ বিন্দাটো চাই থাকোঁ সম্পূৰ্ণকৈ আৰু এতিয়া আহি আহি আমি এফালে গড়মূৰ তিনিআলি মানে টাউন এইডোখৰ টাউনে কৈছেগৈ ইয়াত পালোঁহি পূৰা আৰু কিবা আমাৰ মানে পাৰ্চেল এটা দাদাভাগে অৰ্ডাৰ দিছিলে মানে গতিকে সেই পাৰ্চেলটো ল'বলৈ আহিছোঁ আমি এতিয়া পাৰ্চেলটো লৈ শ্ৰী শ্ৰী গড়মূৰ সত্ৰ মাজুলী আৰু এতিয়া আমি পালোঁহি এইফালে পূৰা অৰ্ডাৰ দিয়া বস্তুটো মানুহখিনি আছে এইফালে গৈ আছোঁ এতিয়া আৰু যিটো অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছিলে এইটো আহি গ'ল হয় নাই কি হয় এনেই এইটো এইখিনি হৈছে পুৰা মণি এইবোৰ সোণৰ হয়নে কিয় হয় নাজানো আৰু এতিয়া লৈ লোৱা হৈ গ'ল আপোনালোকক কি আছিলে দেখালোঁ এতিয়া আমি ঘৰলৈ গৈ থাকোঁ হয় নাই এতিয়া বাইক ষ্টাৰ্ট দিওঁ আৰু গৈ থাকোঁ আৰু বেলেগ কিবা কিবি হ'বলৈ গৈ আছে ভিডিঅ'টো চাই থাকোঁ স্কিপ নকৰাকৈ মুঠতে আৰু আহি থাকোঁতে কি ক'বা বাইকখন তেল নাইকিয়া হৈ থাকিলে এতিয়া উপায় নাই মাথাটো বেয়া হৈ গৈছে এতিয়া ইয়াত তেল ভৰাব লাগিব এয়া চাওক ঠেলি ঠেলি নিব লগা হৈছে এতিয়া ইয়াত এতিয়া তেল পাম চাগে দেই ডিপু দুটা সোমালোঁ দুটাতো তেল নেপালোঁ আজি তেল নাই বুলি ক'লে